Iti angin at tempo, agyaman at iti apo. Jakto ang sardang ang mangilaylayaw kan kuana. Ipanakkan ko ti apo kapo iti inaramid na. Mangud kumada iti maidadanas katagan takta. Danggayan dat ang mangitan o iti apo. Agmay sa tayo ang mangilaylayaw iti nagan. Imawag iti apo kan sinumbagan na. Inispanak kadagiti amin a pagbukod niya. Kumita kan panadagiti maidadanas kat maragsakan na. Pulos asaan ganto ang mabainan. Umawag dagiti nakapoy kan ni Yahweh kat sumbatan na ida. Isalakan na ida kadagiti amin a pakarilibukan da. Aywanan si Anghel ni Yahweh dagiti agputong kankuana kat ispalan na ida iti amin a pagpagkan danda. Da kayo ang mismo timang takwat iti kinaimbag ni si Apo. Nagasat ti tao nga agkamang kankuana. Agbutang kayo iti Apo da kayo amin at tao na. Awan pagkurangan dagiti agtumpang kankuana. Uray dagiti liyon maawanan da iti kanang kanagisinda. Ngam dagiti agtunog ti Apo ada amin nga imbag kanakuana. Umay kayo, anak ko, kat ganda ta isuro kayo nga agaanan iti Apo. Siya sino kada kayo ti mayos nga aglakam iti nasaya at agyak. Siya sino ti agkalikagom iti at idog ka narag sa kapanagyan. Aywanan tadilam kada iti dakas at sao. Kat kadigig mo iti kinagilo. Adaywan yung ti dakas kat agaramid kayo iti naimbag. Ikagumaan yu ag gunudan ti kapya iti amin a puso yu. Dagiti nalintag bantayan ti Apo kan dakat dengganan dagiti sa asuda. Ngam dagiti agaramid ti dakas busurin na intol matay na. Awan ton ti makalagip kadawala. Umawag dagiti nalintag iti Apo kat ipangag na ida. Tulungan na ida kadagiti amin a para pakarigatan da. Umasidag iti Apo kadagiti maupay. Isalakan na dagiti awanan a pulos tinamnaman na. Agsagaba iti adu-arikat ti tao anaimbag. Nga isalakan ti Apo kat dagiti amin a parikot. Dayta a tao aywanan ko ti Apo kat awan ko ti matukol agulang na. Ti dakas nga aramid dagiti managdag dakas ti suntuman laan ti magpatay kadakwada. Kat magdusan to dagiti gumura kadagiti nalintod. Subutan to ti Apo dagiti adipan na dintumaan ang dagiti agkamang kankana. Hallelujah.